Nafu munde tina IT fu November tudo sung tina neigi dis na STVS Nyunsu lek pausap alayari tewe membre na de fus revidensi taki te den trupa ekong na fesi dan a hers revidensi parada etapu na nga disrodati we ayari dis odep chiso trafasi meku arki Milton Kenswil wa ondro inspektoro na skoutu di overterup chiso moro fu na kenki in a sistema disi. Geheel, ik praat in van veiligheidsdeel. Abrasami o actiepermissie voor notak abra gedeelte dat hij. Het zou anobode tapen presi voor gotak abra a veiligheidsaspect voor a defilé dat mi wan libi moro voor de mansa de belasting aan veiligheid. Mi wan tak abra sect a parade defilé gedeelte. De manschappen nogolo share in Mungo. Asana fruku manteng. Ja, kan de 2 euro, kan de 3 euro manteng. De lobbywang voor de deelnemers, althans voor alle deelnemers, zowel voor soldati, lekjes koutu, brandweer, douane enzovoort. De lobbywang is op net euro, maar lobby hoor den se fete kip chiwarang. Do abiflusa wana dati de 1 euro manteng. Alleen taki a lobby wanka opo godu a roko sang amus duji palanti. Ja, o alamala o abeng ook tumi mi abivliba sweet warang opo godu a roko sang e hore ja nou een deeltaak voor o alamala. No dewe libi in wan pisteng pewe memre 320 yari na konvensi di ego fu de leti fu yongwang meku arki ministri André Misikaba fu mo finawang afersi. U breedte tak een nieuwsman deja en boskopo panya via de verschillende medium go na alasefa kondre mami tegi mi directeur ook toe taki te aigo abra de activiteiten voor sociale zaken. Maar ook in het bijzonder activiteit sap te maken met chinengere dat we nog worden zijn in Paramaribo Uwang, maar om brading ook te go in den district. En er zijn ook activiteiten die plaatsvinden in de districten, maar ik denk dat ik bisa boom voor zo'n biggie activiteit wat lezen horen bijvoorbeeld in Albina of horen in Apura. Ja, dus we werken daaraan. Voor die we membre 3 jari na spesrutu conventie disi, da vanaf die deti na IT teleki 20 voor november in na congreshal wa nationale jeugd na nga kindersummit ehori. Meku arki Emmy Hart na Ambrabasi voor stichting Rumas. Me verstera ministerie alvast, dat kan organiseren zo'n day. Maar lek van mina wa echt massa kom op die jongens maar. Me vindt dat alla moet hem organiseren wasani. Als het mogelijk zou zijn, omdat u op voor jongens maar, dan denken de problemen, dan gaan de hat ede. En if je organiseert zo'n sani regelmatig, laat me zeggen per kwartaal walesi, dat een jongen is ziet dat werkelijk je besteedt aandacht naar de. Dus me vind het mooi dat dit idee, jongen zie en tra jongen maar ook ziet toe dat aandacht de. Kinderen, jongen op nodig, dat je aandacht geeft, maar in ondersteuning toe. En niet alleen ondersteuning, in begeleiding toe. Dus de minister Ba, na tori disi a ministerie, dan go moro fara na de jongen funu. Na a summit disi jongen fu differenti skoro sa tek prati. Meku arki Emmy Hart wantrong moro. Ik denk dat we samenwerking moest komen tussen het ministerie voor Sociale Zaken. Ik denk dat zo even dat we denk dat minister Karde Jongwa Futaki. Maar ons Karde Jongwa organisatie, de hoofden, kom pot wat money, want familie zo. Ik na money kom, ik heb me voor Futaki. Maar kom Karunu, ik kwam een instituut. Die moet chillen money, niet afdien voor money van snapjaso. Maar ano mi wang, alla jongen say go nanga jongens ma of ouders ma say go om nanga de organisatie. Ko bondru nanga minister go tak nanga fosa takanga cham takanga unu fosi. Wana unu na de volwassenen, sa mus jepeng. Kraken bakajeng en if a man do that, dan mi denk dat de jong wa omwang ma exploreer moro bu insernang.
Woyo basi jong lektong taki dat edu ala di amang fu pot camera na in a her woyo. Full presi fu ay woyo ap camera keba toku den presi pe camera no de fu furmang eshi fu broko go in desma den kasi. Meku arki jong lektong. De kasi e broko ja se es mi totrote. Kasi e broko mine takembu ma doro se u abi bibi as de draya wakti. En insi fayo na KPS. En i abi boom voor jonki in a bier tija. En de poti beraf mi kapia sangan bias na aina den bakaide. En de markt zei amara awoy na wan biji complex. Dus het gebeurt een keertje tak des maar ik brok wan stem. Mine spreken goed. Maar mi want tu camera's maar juist de plek dat die camera's nog zich doen. Dus via die mi actie de man baf constituant tu camera's drapen ook toe. En na 4 uur, baka 4 uur was, maar dan mag die na woyo moro. Toch? Dus de boeien sluipen via Liba Bakasi, de boeien sluipen John Poskotu. Ik vind het erg, want de markt venters jana, beranga sa de reko boomtranga. De tour maanden jaso, dan ga half 3 moest de maanden te voeren bakana de bij de producten. Hoe mek kasi giding, de slaan op. Maar dan wel op chimkis sneesrotten ook toe er. Dus ik bedoel dat ik den pot chimoro stabiel rotten, want ik heb mijn plega preventie. Meroko furu ja me de danga neti ja mami garo mino mangos do ima mino mangos do tak me wakti man den kasi fute furu man konta. Mi ap mi social libitu en mi lo beng mi libi me bedoel taki. Maar mi hari BBS spangba en mi har korotuli spangba ook kusama nga de fulu kusa wedi fure sani stofen presi moro. Ma ano makkelijk. Maar we maken alle moeite. En ik vind dat we een democratisch presi. Democratie in de zin van, als je kon jana mi, bijvoorbeeld naar Bakawansan, miskos batina tukolu, ik kan go vinden in feest gaan trasi. A democratie go moro faratak, wat je samsa pref de kamide job, poga pers go la ke tax bij brokore kasi mi garo na mi im konf mi plega professie. Maar ik heb de informatie al. Maar de loop ga pers, maar dat de democratisch recht ook. Dus onde no mo. Jolek tontak moro fara dat toedienstide die draai na beveiliging fu na woyo BBS na KPS. Toku adesotaki ano ala presi fu awoyo de kande ibrilesi fu di fu rokomang node. Dat mek ne fu furmang e shikan suman broko go indesma den kasi. Vanaf nu, telekwa momenti die uno sap ete, bakratongo ekaring tot nader orde, dat de aanvragen voor zeer shani natap den differenti berm fusranang de uitgesteld. Dat want taki klanti kantoro neel roko tap de aanvraag disi. No de, na ministeria voor regionale ontwikkeling stel een commissie samen die muluku sana de activiteiten die hoor tap den berm. Bika, tegra lanti gidesma na okasigba fugo duan permanent sani natap den berm disi da desotaki na libi makandra na kompe fu na berm disi e ondervind las desma e cha verferi gi desma dat me gralanti taki arkino u onrusuka sani fini fostaki u kantaki fa wego doro na apistori disi de wang di wan ser wan sanite wan bisondru deide de wang dat a regel disi anetel na soso gi de wang di wango bo wan fasti sani na tapu den berm fu charwa nya sani do so wan prisiri sani ko na libi makandra gide wanda tri da regionale ontwikkeling na ministeria taki tot nader orde. A commissie die na ministeria pot samen fu presteri na heersystema fu den berme na tide de prestering gi ministry Edgar Dikan. Grantangi fu di teki thanks dong arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti unze ajeng. Tesolanga ajosi tang boom.